Itangazo ry'umugambwe MSP Nkinzo y'ijambo ry'Abarundi ryo kuwa 12 Ruheshi 2025 ku matora y'abajenama b'amakomine n'ay'abashingamateka. Umugambwe MSP Inkinzo ushikirije Abarundi n'amakungu ko ushima ingene amatora y'abajenama b'amakomine n'ay'abashingamateka yo kw'igenekerezo rya 5 Ruheshi 2025 ingene yateguwe neza n'ingene yarangiye mu mutekano mu gihugu cose nk'uko vyashikirijwe n'abarorezi mpuzamakungu. Ukaba ushimiye umugambwe CNDD-FDD ku ntsinzi idasanzwe waraye utahukanye mw'itangazwa ry'amajwi ry'imfatakibanza ry'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutegura amatora CENI. Umugambwe MSP Nkinzo ufatira hanini ku ngendo y'umuganwa Rudoviko Rwagasore n'umusangirangendo wiwe Petero Ngendandumwe, bo bashize imbere bongera baturaga ubumwe mu butandukane bwacu mu kuvuga uti ntihatsinze umugambwe, hatsinze Abarundi na demokrasi. Nico gituma duhamagariye Abarundi n'amakungu gushigikira aho Umurundi yishimiye muri aya matora arangiye. Umugambwe MSP Inkinzo usavye umugambwe CNDD-FDD utsinze amatora gukurikiza iragi twasigiwe n'umuganwa Rudoviko Rwagasore na nyakwigendera umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye rivuga riti nivyo umugambwe uratsinze, hahiganwa babiri hagatsinda umwe, hatsinze Uburundi na demokrasi. Umugambwe MSP Inkinzo urakeje kandi umugambwe CNDD-FDD ku ntsinzi ishimishije waraye utahukanye mu gihugu cose, tukaba tuwuteye intege kandi tuwifuriza kubandanya unywanisha Abarundi mu mibano no mu vya politike kugira dushike neza kw'ihangiro ry'Uburundi, igihugu cifashe mu 2040 n'igihugu giteye imbere mu 2060. Niharambe umugambwe MSP Inkinzo, niharambe Uburundi igihugu catwibarutse. Murakoze, tugire ijambo. Radio.